Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé UNHCR or card no fode endilla maincólla fúnile beci óile beci kúci laibo de endilla ekkán hóbor loi aiccí bái nolai. Te faile video beci lamba no óibo, bari gorí ore onorare añí buzáiyum, faile video re share goríba, Facebook ot so, YouTube ot so, TikTok ot so, lekin download gorí ore honikka no tuliba, nize baze ejazot nai. Aijja tarík óilde 21 tarík, 2 mac, 2025, aijja din óilde cúkurbar. Hóbor ziyán onorare añí buzái didde asé, yián óilde Malaysiar UNHCR or zibá niki Telegram or giya asé de asé, mani group híbat óite endilla aró dhoilla dhoilla zaga bazagar mazé Malaysiar UNHCR or torfóttu officially nelai didde hóbor. Ziyánore English ot, Molait aró dhoilla dhoilla zubanor mazé mani zeto kisimor niki báca ókkol asé re bekkúnot diyé de asé. Te añí Malaysiar hóbor Molai zubanot buzáir, buijjó né, Malaysiar hísabe. Toi éçe foila cúrut ítara leikké de, agor zodi tuáñra 2023 or January macor 1 taríkor agottú dóra dóri ore UN or under zodi register goijjó den óile UN or website or mazé zaiyóre. Añí arekbar hoóir, onora buzíyo, 2023 or January macor 1 taríkor age zodi tuáñra UNHCR or under e register goijjó den hoddé óile, buijjó niya? Toi lekin tuáñrare aziya foijjonto UN or torfóttu register gorí baade yó uggúa appointment yáto mani UN or mazé card dibolla buli ore tuáñre no dhake den hoddé óile tuáñra UN or mazé contact gorí faribá en hoiyóre uggúa nombor diyé tuáñra endilla UN ottu appointment faibolla buli ore. Buijjó niya? Toi yar baade mobile or nombor ar hoóñtte hondilla gorí goríba de yíanor baboti onorare añí zanaiyum, mumikká aró fúno. Te foila cúruttu onoráttu yían yekin táka foribó de ki, 2023 or January macor age tuñí register goijjó de UN or website or mazé, register goríba de uggúa reference nombor de dúa, íba hámaká tuáñttu táka foribó, ítara hoódde motafiya, buzí faijjó né? Toi yar baade ítara uggúa mobile or nombor diyé, ze mobile or nombor gán óilde 0176143810. Añí arekbar hoóir, diyan diyóre fúno, 0176143810. Buijjó niya? Mobile or nombor íba endilla 2 bazottú dóra dóri ore azinna 4 bazo foijjonto tákibo. Buijjó niya? Nombor íba mani dinor 2 bazottú dóra dóri azinna 4 bazo foijjonto 2 gónta tákibo de, ín hondin hondin en hoddé óile, cómbaror din, mongolbaror din, buidbaror din, bicibbaror din, cúkkurbaror din. Buijjó né? Cómbar, mongolbar, buidbar, bicibbar, cúkkurbar din ínor mazé dinor 2ttu dóra dóri azinna 4 bazo foijjonto tákibo. Ar íba endilla UN or endilla officer ókkolor torfóttu mani íbare nombor íba tákibo, ítarar átot tákibo. Ar tuáñra ze call goríba de asé, moócibattu hámaká Malaysiar Molai zuban yáto English, dui zubanottú honó ek zuban buzá foribó. Buijjó né? Tuñí contact gorí ore nombor íbar mazé Molai zubanot yáto English or mazé sual juab goríba de, mani tuáñr card or babote hoibá de, mesal torore añí 2023 or January macor agottú dóra register goijjí, añáre aijjó appointment no de, tarík no de, ziyán huá forer asé, English or mazé yáto Molai zubanor mazé hoibá de. Tuñí zodi no zano den óile Molai zuban yáto English ore bála gorí zane de endilla uggúa maincór tá call goráiyore endilla mani tuñí sual juab goráiba ba yáni tuáñre modot goráiba ba de eriya tuáñttu ziyán huá no asé UN or under e. Toi yar baade bái enol ítarar torfóttu hoiyé de, éçe zibá niki onorare añí uottú mobile or nombor hoiyé de asé duibar hañsé hañsé. Íba sirif ziín niki manúic ókkolore appointment dibolla buli, noiya manúic ókkolore card dibolla buli ore, buijjó niya, íba diya giyé de. Yar baade aró ekkán hotá sáf gorí tolottú ítara hoiyé de ki, agor zodi tuñí 2023 or January macor baadottú zodi register goijjó den hoddé óile, yáto luma register no goró en hoddé óile, yáto tuáñttu reference nombor nai den hoddé óile register goijjó den dila, toi nombor íbar mazé tuñí call gorí ore faida no óibo, yáni tuñí appointment no faiba. Kiyólla hoddé óile, ek nombor or mazé tuñí 2023 or January r baade, January macor 1 taríkor baade register goijjó, yar baade tuñí yáto luma no goró, yáto tuáñttu reference nombor nai. Buijjó né? Endilla tiní halotor mazé tuñí UN or mazé contact gorí ore faida no óibo. Toi hér acá gorí onora buzí faijjó bái, enol video dóre ekbar mazé zodi onora no buzó den hoddé óile wapes lothai lothai fúni faribá. Monot rakíba de 2023 or January macor 1 taríkor agottú dóra goijjó de endilla ówa foribó tuñí register, reference nombor ó táka foribó tuáñttu. Yar baade nombor íbar mazé contact gorí ore tuñí UN or mazé appointment faiba, tarík, mani tuáñre tarík dibo, card ó dibo, buijjó né? Yián ekkán beci cúndor hóbor, ze tará niki yar age register goijjó de asé ítaralla buli óre. Háire no goró den hoddé hoilé yó ítara register gorí félo, só taite reference number óre rakí faro fán. Óito fare, zetará niki yar age register goijjé de asé, buijjó né, ítararé card tard di bade noiya zetará goijjé de asé 2023or bade óito fare endilla maincóre yó dit fare. Toi no goró den hoddé hoilé beci maincé endilla register gorí zane de asé UNOr under e, oi website or mazé zaiyóre. Toi endilla zodi onorattú honó manúic no táke den hoilé mone hoilé añár loi yó contact gorí faribá, onoráre añí gorí diyum. Lekin añí mobile or nombor tuaiyóre loi bade eri añár honó zagar mazé faiba.